Hello mayam, ngasisu mayamgidamata puduna lakchari ariba maitelongi wahanthok teresuba sharu asida wahitara khak mayamgi mafamda aina khudon tamjakani wahitara sing adu mathang hana hajarke ahanbada nong singjang ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯄꯕꯣꯠ ꯂꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯥꯎꯖꯟꯕ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯎꯆꯨꯡ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗ ꯑꯀꯥꯎ ꯄꯥꯔꯩ ꯆꯟꯕ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕꯗ ꯏꯀꯣꯡꯗ ꯀꯣꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥꯟꯁꯨꯕꯗ 이시 마pansuda 히즈강 tarasuda sau ngasi기 teresuba saruk asigi ahanba apunba number ahanba odirbasi share number wahi humdraga mathoi subani wahi humdra mathoi suba sida lairiba wahi asi nong singjang haibani nong singjang habadi kogi thakki tian habadi hojik matamda koina nong taba matamda khagara to matamda kogi braja ka hainariba asibani braja taba ka hainariba braja sia masibani koina nong singjang haina khangaribasi humpudraga ni thoi subada thoi chatnaba habadi kogi napan tawdo tam chauthokpa napan tawba adubu kana thoi chatnaba haina khangnai humpudraga humdoi subada pabot lonba habadi chakungna na hobdo yam kungna chakungna na hobdo madubu kana pabot lonba haina khangnai humpudraga mari subada kaujanba mayam tabiyo muna tabiyo kaujanba habadi koigi nipi nikoi ningol thajabaje koina kaujanba haina khangnai putraga manga subada uchung habadi koina u yankhraga lebakta koigi lemhouba laihouba sarukto u yankhraga laihouba yungna lebakta laihouba sarukto adubu koina uchung haina khangnai humpudraga taruk subada akau parei chanba habasi koigi ningsingdaba koina madu koina akau parei chanba haina khangnai humpudraga subada ikongda kongba habadi koina adum soiduna leibado jarimila taganbaga haiba koigi soganbado soiduna ta leibado wadu koina ikongda kongba haina khangnai mathangda humpudraga nipan subada isi habadi koigi isingna lakhatuna sibado
ꯏꯁꯤ ꯀꯧꯏ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯍꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯨꯝꯐꯨꯇꯔꯥꯒ ꯃꯥꯄꯜ ꯁꯨꯕꯗ ꯍꯤꯖꯒꯥꯡ ꯍꯤꯖꯒꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤ ꯊꯝꯅꯕ ꯁꯪꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯖꯒꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯊꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ 30ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯩ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯩ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ 38ꯁꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯂꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯔꯊ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯨꯠꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯧꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ